Kai tonolop no chung dini chili kitchen kaham Jisu di Sarwi se silver jubilee chung sok phai ka Rukphai tong kokborok lai Boni tong po jingrong lia Biar deba pai thang nai Am jok ma deba pai pro Bay mo tu tu kosto mo Bono rimang sa dongdi Bohai kijing boromanay Sini tukuro zunay Jisu sini ko sasyo Bye Nuromdi Sepro Sumleng Wito